Manakabalin kin managparabor a Diyos mi. Kumamang kami kin ka o apo itang aldaw. Agun unnoy kami kin ka at alyawin na kami at taom. Ket ibukbuk mo kadagiti puso mi tanasantuan nga espiritum. Tatno madaan kami iti grasya kin sirib amang bigbig kinasya sino mi. Kin maamiris mi dagiti kinasiglat kin kinarasimi. Silawan na kami nga rod tamakita mi iti kikababalin mi. Luktam dagiti mata kin nakulaapan a panunot mi. Ket paranyagem dagiti puso mi tapno may paay mi iti umiso nga aramid kin bambanag amang paduras kin mangpapintas ti barangay mi apuon kin ragsak kin liwliwami. Isuro na kami nga agtalinaed a sinanama kin sikakapet ti pammati. Ipakitam ti pudno awagas ti panagserbi. Serbisyo asaan nga agururay kasukat. Ipamatmat mo at ipanagserbi ti tao. Ket isu ti pakabuklan kinatao mi. Pagbalinin na kami anatakneng, naragsak kinanakman ngagserbi ti bumarangay. Idalan na kami anapakumbaba, manangaasi kin managayat ti tunggal maysa. Pagbalinin na kami amay kari ngagserbi akas may paay a sakripisyo mi. Tapno dagiti bumarangay dumurasda ket sidaddaanda amang saranget kadagiti pannubok ti masakbayan. Idalan na kami nga rod ket aywanan na kami o Diyos mi iti sangalubungan. Amen.